Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kaiti, Joshua Kimilu, nĩwaelesya vata wa silikalĩ nene ungu wa ũtongoi wa President William Ruto kũĩkĩĩthya nĩyamathũkũma ene nthĩ kwa wĩananu kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya isio imwe iineethĩwa iitiĩlwa na ĩtina kĩmaendeeo na kũtuma ene nthĩ ala maĩvaa koti manyamaa. Aneena kĩĩ kavindanĩ kala etwaĩĩsye ndambũka yake ya kũnyaĩĩkya cheque sya bursary kwĩ amanyĩw'a ma sukulu sya sekondalĩ wodinĩ inya kĩlionĩ mbunge kĩĩ, aimĩtũla mũtĩ silikalĩ kwa kwĩthĩwa ĩivathũla isio mĩsinginĩ ya kĩũteti na kũtuma isio ii na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba iitiĩlwa ĩtina kĩmaendeeo. Titus ena maũvoo. Simama wewe niseme huyu mtoto asipate bursary kwa sababu ana support fulani. Hiyo siwezi. Kimilu aineena kavindanĩ ka ndambũka yake kĩlio mbungenĩ kya Kaiti kĩthitonĩ kya kũaa ilovia sya bursary kũkwatĩlĩla mũvango wa kĩla nyũmba ndikilii kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kaiti, nĩwaweta ũthũkũmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba ta wĩthĩĩtwe wĩkũmbĩlĩtwe nĩ maũmũ kumana na kũvathũlwa nĩ silikalĩ kumana na amwe ma atongoi kwĩthĩwa mateũkwata silikalĩ mbau. Aiweta kana ũũ nĩ ũvathũkanu na mĩao, na silikalĩ ta yaĩlĩte kũthũkũma mwene nthĩ na wĩananu. Nũndũ ũmũnthĩ we nũĩvaa koti. Na ũĩvaa koti, myaka ĩla twaĩanĩle lelũ ũyũ, o naenda ndetya lelũ, ndiwa ĩ, amba kwina UDA ĩ, nĩ kana tũnenge. Ũyũ waikae, Kalonzo atw'ĩka mũsumbĩ akamina lami ũyũ. Nũndũ ithyĩ tũĩvaa koti, na twĩna right ya kwĩkĩĩwa lami. Oyu naĩlwe ite na stima. Na nũndũ matũkinyie stima, nũndũ mese twĩ opposition, o na maema twĩkĩĩa, Kalonzo atw'ĩka mũsumbĩ, na tũkwĩkĩa stima in Jesus' name. Yes, nũndũ ndwenda kumya mwene nthĩ aki, na nũĩvaa koti. Mbesa ila sya mũndũ wake e ũĩvaa koti, ikaenda ũthũkũma kũya Sugoi kwĩkw'oka, na ũyĩetewe kĩlĩndĩ kya mbemba, na ũyĩwa ĩndĩ yu kũnĩa UDA. Ai. Ĩngĩ nĩwaumanĩa vanene atongoi ala mekũlasimĩthya makivũ kũmakwata mbau maũndũnĩ ma kĩũteti kya ngingo. Aiweta wĩa wa makivũ ta waĩlĩte kũnewa ndaĩa. Watu wanachukuliwa kwa kicheka, ati wakuje kusomea na chief, ati wawaelezee vile watafanya. Hiyo ni upuzi. Hata mimi, hao ni maofisa. Me, I don't even force them to support me. But I talk to them. Ukitaka kuna support, ni sawa. Ukisema uta support Kimilu, ni sawa. Uko na haki, na uko huru. Lakini hao watu wanataka kutumia machifu yetu vibaya. Washindwe kabisa. Machifu wake ndio ndio na mmoja akanya anatuko namo. Na hii mess ndio matumia naye. Hello. Chiefs upon you, you are trained officers. You have the right, you have families. Make your own decision. Don't be by force by anybody to support you. Aina mwenyewe mũkubwa. Ũu wĩ o vo, nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka president wa Kenya ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2027. Navonie kũya Kisumu. Mambo naku Nakuru. Wendee na ũmanyĩsya Kalonzo ũsumbĩ, akwata ũsumbĩ, twĩw'o ũndũ andũ angĩ mew'a. Andũ ala methiũũka kũu maĩ mũkengo ũtukũ, maikwĩa UDA, nĩwe mbesa ila ũnengiwe wĩ weka, enda ũkaya wĩ weka na andũ ala maku me moka. Lakini ndũkoka tũvoavoni. Ekai twĩkwatĩane, twĩyũmbanĩe vandũ vamwe, twambe kwĩka kĩla kyaĩlĩte, tũkũne mbaĩ ya Mũkamba, Kalonzo akwate ũsumbĩ wa Kenya ĩno. Ĩnamwĩe ndĩkoka vaũmbanĩlya kĩndũ kĩngĩ, nũndũ Kalonzo no ũtw'ĩka mũsumbĩ. Kũmwĩsĩ na kũkĩkya ũ? Ĩndĩ tũvoavoni maitũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma sub-kaũndĩnĩ ya Kaiti, kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau.